Абон дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы афӕдзы дӕргъы хъомыладон райрӕзтӕн стыр пайда чи рхаста, уыцы скъоладзаутӕн кадджын уавӕры радтой сертификаттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Лӕвӕрд сын ӕрцыдысты «Подготовка педагогических кадров» проекты фӕлгӕты. Уый фидаргонд ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Проект йӕ тыхы бацыд ацы азы райдиан. Йӕ нысан у фидӕны ног педагогон кусджытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ма уыимӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ цымыдисаг куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сӕйраг уынаффӕгӕнӕг Гагиты Аланӕ. Сегодня мы чествуем этих классных вожатых. Мах кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтам хъомыладон куыстӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы скъоладзауты. Абон дыууыныстӕм октябры нӕ республикӕйы районты арӕзт ӕрцыдысты мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ. Ӕмткӕй райсгӕ нӕ республикӕйы скъолаты цы хъомылгӕнджытӕ ис, уыдон сты 1500, уыдон ныры онг кусынц 53 ахуыргӕнӕндоны. Мыладон куыст кӕнын Уӕрӕсейы райдыдтой 1912 азы. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын куыст. Скъоладзаутӕ йӕм хъуамӕ хорз цӕттӕ уой. Кӕд нӕ республикӕйы ӕрӕджы фӕзынд ацы проект, уӕддӕр ныры онг нӕ горӕты скъолаты разамынды къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Зӕгъӕм, 2018 азы бацӕттӕ кодтой 14 бындурон скъолайы. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕзындысты 384 хъомылгӕнӕджы. Уыдон ӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты онг. Фӕстӕдӕр хъомылгӕнджытӕ райдыдтой сӕ фӕлтӕрдзинад уӕлдӕр кӕнын. Архайдтой нӕ республикӕйы министрад цы тренингтӕ ӕмӕ семинартӕ бацӕттӕ кодта, уыдоны. Ныртӕккӕ скъолаты ахуырдзаутӕ цӕттӕ сты хъомыладон куысты райрӕзтыл бӕстонӕй бацархайынмӕ. Вожатый сдӕн ацы мӕйы ӕмӕ Нонна Георгиевна нын загъта, ацӕут, дам, фыццаг къласӕм ӕмӕ сын бавдисынц уӕхи. Ӕмӕ сӕм ацыдыстӕм ӕмӕ бавдистам. Субботниктӕ фӕкӕнӕм, ӕххуыс кӕнӕм адӕмӕн.